Uh, baik, saya langsung ke uh, slide yang pertama. Ini uh, slide yang kita angkat. Presentasi saya agak sederhana dan ringkas. Uh, mungkin mendalami beberapa aspek. Saya langsung ke slide seterusnya. Uh, tercetusnya satu penulisan uh, tentang Nusantara Sasi yang kemudian uh, dibukukan dalam satu chapter in book Uh, saya menulis uh, chapter ini bersama dengan mahasiswa saya Mas Raje yang juga hadir di sini ya yeah, and dan uh, apa nama buku ini ialah tentang buku nasionalisme dan di dalam chapter ini chapter yang pertama itu adalah tentang nusantara sasi. Jadi uh, uh, perspektif saya tentang mazhab uh, nusantara ini dari perspektif teori Nusant nusantara sasi ya iaitu satu perspektif Uh, tentang dekolonisasi atau dalam bahasa Melayu itu penyah jajahan ya, penyah jajahan membuang uh, kolonisasi penjajahan itu uh, dan juga tentang indigenization ataupun pribumisasi ya dan uh, ada uh, conceptual frameworknya, kerangka uh, konseptualnya ada di dalam buku ini dan buku ini bisa dapat secara gratis di Wakafilmunusantara.com itu uh, apa namanya library Wakaf yang online dan termuat di dalamnya semua materi-materi uh, atau buku atau saja ada artikel yang diwakafkan ya. Jadi konsep kita wakafkan ilmu tu tetapi hak cipta tetap dimiliki oleh penulisnya. Jadi penulis tetap memegang hak cipta. Copyright is still owned by the writer and the publisher. But it is wakaf. Dan kebetulan digital kita bisa share kan. Jadi ada beberapa dimensi dalam buku ini. Perspektif saya yang saya ingin angkat ini adalah tentang Nusantara Sesi. Ya, jadi langsung ke slide seterusnya. Ini sebagai sebagai referensi lah kalau mau lebih mendalami lagi. Um, jadi dalam inti diskusi saya hari ini, saya sambung dari Prof. Haji tadi, banyak hal yang Prof Haji angkat itu sangat saya setujui dan juga saya ingat banyak yang kita bisa pelajari tentang paradigma nusantara telah menjadikan satu mazhab nusantara jadi mazhab kan istilah mazhab tu kita condong pemikir mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali kan tetapi mazhab dalam konteks ini adalah school of thought ya mazhab pemikiran yang pemisah pemikiran. Jadi dalam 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 mazhab ini yang saya angkat ialah dari dari sisi Nusantara Sasi iaitu satu teori yang mempunyai dua aspek ya. Jadi ini jadi seperti menara kembar juga ada dua di situ. Jadi satu satu analisis, satu rangka atau kerangka analisis, analytical framework. Satu lagi kerangka atau rangka penyelesaian atau solution framework. Jadi ada dua. Jadi kita menggunakan Nusantara sasi untuk menganalisis sesuatu fenomena atau sesuatu realiti realitas sosial. Jadi dan juga bisa menggunakan Nusantara sasi ini sebagai teori untuk mencari uh, penyelesaian atau mencari uh, kaedah mendekati uh, suatu solusi penyelesaian ya. Jadi ada dua situ um, Uh, dan, dan dalam lecture kuliah kita yang akan datang kita bisa uh, mendalami lagi me, uh, menghayati lagi apa analisisnya kerangka analisisnya atau pula tentang kerangka solusinya ya yeah. uh, baik itu yang poin yang pertama discussion point yang, pertama ya atau inti perbincangan yang pertama iaitu uh, teori ini mempunyai dua sisi iaitu analisis dan juga solusi ya yeah. how to analyze and how to develop a framework of solution gitu. You dan know. dua, point nombor dua ya, jadi nombor dua ialah bahawa teori ini mempunyai dua sisi dari expect dekolonisasi dan pribumisasi iaitu decolonization and deindigenization. dalam beberapa presentasi saya sebelum ini saya juga telah mengupas tentang dekolonisasi dan pribumisasi atau indigenization. Jadi uh, Nusantara Sasi ini adalah satu proses um, untuk menganalisis uh, hingga kan kita mencapai satu konstruksi atau konsep ataupun satu gagasan konsep ataupun satu kaedah penelitiannya yang yang bebas dari unsur-unsur uh, kolonisasi uh, dan dan mem, yang yang, yang membumi uh, kepada uh, kearifan lokal kepada uh, apa namanya ada uh, uh, indigenous knowledge as well as local wisdom itu Jadi ada dua sisi. Namun demikian prinsipnya ialah buang yang keruh ambil yang jernih. Jadi ini prinsip uh, the guiding principle. Uh, jadi dalam matrix analisis Nusantara Sasi dan dalam proses dekolonisasi bukan semua yang kolonial itu negatif ya ada juga yang ilmu-ilmu yang berguna kita tidak buang ilmu-ilmu berguna kita ambil juga ya, jadi ketika kita buang yang keruh oh, kita ambil yang jernih begitu juga tentang kearifan lokal begitu juga dengan apa nama ini uh, indigenous knowledge as well, as well local wisdom ada juga yang keruh ya yang perlu dilepaskan maka kita lepaskan kita ambil yang jenis juga jadi kalau kita bisa lihat ya ada yang keruh dalam kolonisasi yang kita harus buang ada keruh di dalam um, apa namanya ilmu dan juga paradigma uh, pribumi yang lokal yang juga kita harus uh, menilai kembali dan juga harus apabila tidak lagi relevan dan tidak lagi Uh, cocok, jadi kita lepaskan juga tapi kita ambil yang jenis dari kedua-duanya <tuh> itu kita mencapai satu sintesis uh, konstruksi di mana sintesis konstruksi ini bisa berbentuk konsep yaitu construction uh, construct itself, ataupun a, a group of concepts ya untuk menganalisis sesuatu itu atau juga <tuh> atau methodology untuk menganalisis sesuatu itu Jadi yang pernah saya angkat sebagai contoh itu ialah contohnya seperti, seperti iaitu migrasi ataupun migrant workers diganti dengan perantauan ataupun perantau ya kan. Jadi kalau kita lihat identitas pekerja migran hanya sebagai migrant workers TKI ya tenaga kerja Indonesia TKW tenaga kerja wanita atau PMI pekerja migran Indonesia maka identitas mereka hanya terbatas pada satu identitas yang mana didefinasikan oleh uh, capitalist-led globalization iaitu globalisasi yang dipandu oleh kapitalisme jadi kita, kita lihat mereka sebagai buruh atau tenaga kerja atau sumber daya manusia padahal perantau itu adalah uh, satu konstruksi yang luar biasa ya. saya juga hadir di Malaysia ini kerana buyut saya yang merantau dari Sumatera ya, yang tiga generasi sebelum ini dan perantau itu tidak semestinya datang menjadi pekerja migran. Ya? Jadi perantau itu bisa datang untuk berkontribusi, untuk belajar, menjadi pendekar, bisa menjadi pedagang, untuk juga datang membela hadang serangan-serangan dari musuh-musuh. Itu juga perantau. ya. Jadi, apa namanya? Jadi kalau kita lihat migrasi saja sebagai satu konstruksi, maka kita terbatas. Itu sebagai contoh ya di kolonisasi konsep. dan pribumisasi peribum, peribum, konsep itu secara ringkaslah itu sebagai inti perbincangan yang kedua ya jadi desentralisasi uh, itu ialah satu proses dekolonisasi dan proses pribumisasi dan ini termasuklah konsep di dalam sains ya di dalam sains saya juga uh, uh, menulis beberapa artikel bersama dengan kolega saya yang dalam marine biology yang kita melihat Uh, local, uh, local environmental knowledge is actually a, term, a scientific no, uh, concept. Yeah, L E K, local environmental knowledge, di mana ada kearifan lokal, ada persepsi, ada uh, apa nama ni, uh, pedoman, ada praktik-praktik uh, amalan ya, yeah, yang dari orang lokal, dari nelayan ataupun mereka yang ada menjaga hutan seperti orang badui contohnya atau nelayan nelayan kita ya maksud saya badui yang di Banten itu ya bukan badui yang di Padang Pasir ya kita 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 di Nusantara sekarang ini mereka mempunyai apa namanya local environmental knowledge ya. ini apabila diteliti bahkan menemui hal-hal yang baru tentang praktik-praktik baru malahan juga melalui local eh ecological local environment knowledge scientist menemui species yang baru ya dan ini ternyata ada mana orang lokal itu bisa tahu kodok ya yeah, kodok jadi kalau scientist cuma tahu 3 5 species dan kalau lihat dari pengamatan Tanwit ada 5 kan tetapi orang lokal kata tidak ada 7 itu ternyata melalui analisis memang betul ada species yang baru gitu jadi local environmental or local ecological knowledge itu yang ada sama orang lokal ya kan mob kearifan lokal ya kan? tempatan lokal itu malah membuka ruang sains jadi bukan social science, tetapi sains juga ya tetapi di situ lah di mana apa nusantara sasi ini mempunyai apa namanya kekuatannya sendiri kekuatan ilmunya sendiri jadi kita tidak terjebak atau terbatas dengan paradigma yang mengungkung kita selama ini, yang membendung kebijaksanaan kita, mengungkung kacamata kita, mengungkung panca indera kita ya. Jadi uh, dan Nusantara itu mempunyai karifan-karifan yang yang luar biasa juga ya. Dan uh, yang di, di sinilah yang yang kita pikirkan uh, uh, Nusantara Sesi itu sebagai satu pendekatan yang penting dalam dekolonisasi ilmu ya. Kalau tidak apa yang yang terjadi tanpa poin nomor dua ini ialah satu fenomena yang dinamakan colonial epistemicide. Ya, kita tahu ada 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 apa ni pembunuhan masa di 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 Palestina itu, right? genocide, tapi epistemicide bermaksud pembunuhan ilmu. Jadi kalau kita terlalu terkongkong, ter, terpaku, terlukau dengan paradigma barat sahaja atau paradigma scientism barat ya bukan dan saintis juga sebetulnya lebih terbuka apa tetapi apabila konvensi-konvensi itu membatasi mereka mereka juga tidak dah dapat lihat menjangkaui ekspektasi sains dan paradigma sains ini ini ditulis dalam buku Thomas Kuhn eh, dalam buku yang namanya Principle of Scientific Revolution, di mana istilah paradigma itu dipopularkan. Beliau berhujah ber berargumen bahawa the discovery of knowledge seldom occurs in a systematic way. Eh, jangan jarang sekali penemuan ilmu atau pengembangan ilmu itu terjadi melalui secara yang sistematik. Tetapi apabila ada pertentangan di antara paradigma, disitulah muncul penemuan ilmu yang baru di situ muncul apa, -apa namanya kacamata perspektif yang baru Dan is itu bisa dimunculkan dengan proses nusantara sasi apabila kita yang hidupnya di lingkungan kita sendiri di dalam realitas sosial kita sendiri memahami dunia kita juga mempunyai kearifan lokal dari leluhur kita dari datuk moyang kita ya dan kadang-kadang kita itu tepat sekali um, menyatakan ini mitos itu mitos ini syirik itu syirik kan padahal ya kan kan contohnya kalau pohon beringin tu jangan jangan dipotong kan Karena hmm. apa gitu ada syirik lah itu kan nah, eh, itu entah macam en't, en't tahyul. saya kita mengejudge hmm. menghukum mengadili pemikiran orang lama-lama padahal di mana ditemui melalui di mana ada pohon beringin that is where you can find the source of water Ada sumber air di pohon beringin itu, jadi kalau dipotong pohon beringin itu, ya, ya. sumber airnya juga bisa hilang itu kan? Nah, ataupun di situ kita bisa cari sumber airnya itu. Nah, ini kearifan lokal, kearifan lokal yang ada di dalam ilmu nusantara. Jadi kita harus temui ilmu di sebalik mitos, dongeng, kearifan lokal, karena yang uh, apa namanya yang kita anggap kuno. Uh, Uh, yang di, kita anggap sudah lapuk lalu sudah usang tetapi ada hikmahnya itu kan di Sarawak kan ada kaum Bidayuh ada hari-harinya dilarang, rampang tidak ada hari-hari tertentu untuk keluar memburu kan? nah itu sustainability, itu konservasi jadi kalau tiap-tiap hari memburu, habislah gitu kan <laughs> habislah makanan kita kan nah, orang Baduy ada Uh, hutan larang ada hu tiga jenis hutan klasifikasi hutan itu ada di situ kan jadi ada hutan yang bisa di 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 dikerjakan tanam ada hutan yang kita bisa masuk Lalu ada hutan yang tidak tidak boleh masuk sama sekali oleh sesiapa pun uh, dan dalam kita tahu dalam sains ada konsep di mana we have safe haven sanctuary Fish sanctuary di mana sanctuary maksudnya uh, kawasan daerah area yang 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 apa century yang selamat aman yang biar ha, kalau di laut itu maritim itu biar ikan itu terus beranak terus bertelur gitu kan okay. eh? sistem oke. sistem tangga tangga oke jadi ini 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 hal-hal yang penting yang ilmu itu melintasi paradigma uh, dan apa namanya bidang-bidang yang Yang dahulunya kita pecah-pecahkan dan akhirnya kita fikirkan, oh ini sains, ini bukan sains, ini social science, ini humanities, ini kan, ini sejarah, ini ayat, ini geografi. Dan akhirnya kita menjadi uh, semakin mengecil ya yeah? kita menganalisis itu usus, -us perut. Uh, nyamuk di sungai di hulu mengena gitulah kita gitu. akhirnya ilmu kita semakin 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 hilang ilmu kita terlalu nero kan tidak bermaksud salah tapi tidak jika kita menolak ilmu ilmu yang lain yang lebih luas itulah dan eh, itu itu point nomor dua ya itu dekolonisasi dan peribumisasi. Nah, poin nomor tiga ya itu ialah analisis inti parti Nusantara. Kalau boleh share satu lagi ya, slide seterusnya. Jadi pertanyaan kita di sini ialah Apakah uh, okay. itu Nusantara? Ya? Renungan mendalam tentang what, what is Nusantara? Ya. Adakah itu geographical construct? construct adakah itu konstruksi geografi? Ya? alam ya? Is it a temporal, uh, a historical construct? Adakah konstruksi sejarah kah? atau social cultural? Itu konstruksi kultural kah? Kan? Or racial biological? biological itu orang Nusantara, itu bukan Nusantara. Atau ethnic? Ya, atau political economy itu maksudnya kita lihat sebagai satu wilayah yang dijajah atau spiritual ya konstruk konstruksi spiritual jadi ini um, kebangkitan agama yang benteng tak akhir kan dulu ada nabi uh, nabi Ishak membawa kaum Yahudi nabi Ismail membawa kaum Arab maka kebangkitan ketiga itu dari Nabi yang mana itu kan, kaum Jawi gitu kan, ya itu kan? kita ada konstruksi spiritual juga kan tanya orang Sufi, dia akan bilang gitulah kan? Ya oh, oh, number eight is it a, a, a developmental construct, Nusantara itu sebagai satu ruang yang harus dibangunkan harus dimajukan kan harus kita ada apa? dimasukkan investasi dan uh, pelaburan biar maju lagi gitu kan nah, itu Nusantara Oh, number nine, is it a civilizational construct? Adakah itu satu konstruksi peradaban atau ketamadunan? Kan? Oh, number, uh, number ten, probably all of them. Right, kemungkinannya semuanya kan? Jadi, ini konstruksi Nusantara. ya, konstruksi Nusantara. Uh, dan kita perlulah renung kembali apa itu Nusantara. Jadi, ini dalam mazhab Nusantara yang kita angkin, angkatkan itu, kita bisa kupas satu demi satu atau kita bisa lihat satu konstruksi dari satu lagi konstruksi ee uh, kecamatannya jadi we have multiple perspectives or multiple uh, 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 lenses of understanding uh, reality of understanding environment of understanding problems of understanding our world gitu. Uh, seterusnya kalau saya mendalam sedikit, sedikit baiklah ini yang saya ingat penting juga ya Nusantara as a space of paradigm contestation. Nusantara ini sebagai satu ruang kontestasi paradigma. Kalau kita tanya kita Nusantara, who are we? What is this space? Apakah ruang ini kan? Kalau salah satu ini ini political economic uh, ataupun geographical atau geopolitik atau geostrategy. Kalau kita definasikan dia sebagai trans kan. Uh, dulu ada TPP kan masih ingat ya kan. Trans-Pacific uh, Partnership uh, Association, uh, Association Agreement dan sekarang sudah muncul kembali dalam bentuk RCEP, RCEP, uh, Regional Cooperative Economic uh, Partnership ada uh, 15 negara itu. dahulunya mau diketuk, kalau kita definasikan ruang ini sebagai Trans-Pacific, US akan eh, jadi US-centric, Western, you be Western-centric kalau dulunya. Tapi datang Donald Trump dia keluarkan dirinya dari situ kan. Okay? Ya yes. datang China ini. sini sudah pusatnya sudah jadi China sekarang ni kan. Yeah. Kalau kita definasikan uh, ruang ini sebagai Asia atau East Asia, right? It's a continent space centric. Jadi kita melihat diri kita dari satu benua kan, benua Asia. Nah, benua Asia kita tahu siapa bos Asia kan? Siapa ke, di mana kekuatan Asia? Kalau kita lihat ASEAN, sebab ini ruang ni sebagai ASEAN atau Southeast Asia is region centric ataupun nation centric. Jadi kita lihat ruang ini sebagai negara-negara. Jadi kita ni siapa? Kita ni negara-negara. Kita ni siapa? Kita ni satu asosiasi negara-negara bangsa gitu kan. Nombor empat, kalau kita lihat ruang ini sebagai BRI -E, ya, Belt and Road Initiative atau berjalan sutra atau jalur sutra kan, uh, atau South China Sea gitu kan. Uh, makanya kita China centric. Jadi kan kan ini kan, kan satu jalur sutra kita di tengah-tengahnya. Jadi bagaimana kita mendefinisi ruang ini itu mempunyai uh, pusat kuasa yang berbeza-beza. Kalau kita pakai istilah Indonesia Malaysia Brunei, it's nation centric, Nation centric, artinya uh, negara bangsa, artinya pemerintah di situ ya. Terserah siapa yang terpilih sebagai perdana menteri atau presiden atau apa aja gitu kan. Uh. Jadi uh, fokusnya adalah negara. Kalau kita angkat Nusantara, it's a civilization centric. Jadi ini adalah satu peradaban. Dan Nusantara itu is a civilization of civilizations. Ialah satu peradaban yang terkandung dan di dalamnya itu ada peradaban-peradaban yang lainnya. Dan peradaban-peradaban yang lainnya bukan saja Uh, satu pusatnya ada banyak pusatnya dan berpindah-pindah pula pusat-pusatnya gitu kan dan ada jaringan pusat-pusatnya gitu dan itu keindahan kekuatan uh, memahami uh, ruang ini sebagai ruang Nusantara bahwa uh, Nusantara itu adalah satu peradaban ya uh, so if we look at our space as a as, as Nusantara So we will have civilizational sustainability. In kita ada keberlangsungan peradaban. Maksudnya peradaban kita yang dahulu yang dibangunkan oleh akar-akar sejarah, akar-akar warisan, akar-akar spiritual yang berbeza-beza itu tidak terputus, diteruskan lagi kerana sejarah kita, warisan kita, identitas kita tidak bermula dengan negara bangsa. Tidak bermula dengan Silk Road, tidak bermula dengan uh, apa nama transpacific. Kan? Uh, eh, dan ini kita harus tahu. Kalau tidak uh, kita bisa dijajah lagi. Ini, ya? <laughs> yeah. uh, how we define ourselves, we determine how we will be owned, right? How we will uh, what we belong to, yeah? space that we belong to. Seterusnya. okay? Asal so, Nusantara as a space of paradigm or contestation. So pertanyaan ni kita harus tanya uh, is contestation of sebagai competing conflicting uh, paradigm ya yeah, uh, creates a sense of acceptance and social reality. Jadi kita dengan ada pertumbungan kontestasi atau konflik uh, paradigma itu mewujudkan satu sense of belonging atau realitas sosial. Tentang who we are, where do we belong ya kita ni milik siapa dan di manakah rumah kita Kena who owns this place siapakah kalau kita namanya sebagai laut Cina Selatan maklumlah siapa akan miliki tempat itu kan maka saya ingat dalam dua atau tiga uh, seminar atau conference yang bersama Natuna Pulau Natuna ya mereka bilang jangan bilang kami ini di laut Cina Selatan bilang kami ini di selatan laut Cina <laughs> Kami ni laut selatan, selatan laut China bukan di laut China selatan. Ya. Kena if you define the space as South China Sea, guess who's going to be interested in that space? China, of course, kan? There ya, kan, yeah. Ada nama saya akan di situ kan? Nah, ya. yeah, kan? Ya. Jadi pertanyaan saya, pertanyaan kita lah, di mana laut China, laut Nusantara itu? Jadi kalau kita memulakan satu diskursus, if we start a discourse, kita buat South China Sea slash Nusantara sih. Nah, Burma panggilnya Nusantara sih, Malaysia panggil Nusantara Indonesia panggil Nusantara Maka kita. Oh, by the way, we were in the sea for a long, long time. You know, <laughs> kita juga memiliki, kita juga share the space. Tapi kita kan uh, ni ruang kami. Tapi kita menerima tamu kan. Seperti yang saya bilang, ini tanah airku, tanah airmu, tanah air kita. Tapi kita bersedia menerima tamu, tidak ada masalah. Jangan menjajah kami sudahlah itulah kan nah so, uh, itu so the the uh, pertanyaannya akhirnya menjadi what are our interest versus other people's interest jadi kita harus dalam proses dekolonisasi ini kita harus memikir uh, di mana kepentingan kita ini uh, di siapakah kita apakah ruang ini uh, dan siapakah memiliki ruang ini kan uh, ini juga pemilikan juga adalah satu konstruksi barat ya kerana dalam konsep kita pemilikan itu shared space kita ber, berbagi we share berkongsi dalam bahasa Malaysia ya? berkongsi laut itu kita tidak cari laut cari titik-titik di laut berperang di laut itu itu kurang wajar itu kurang apa logika apa tu perangnya di laut kena mencari titik-titik di laut itu kan jadi nelayan kita ke sana, nelayan kita ke sini, itu memang Nusantara, kan? Jadi kita apa sih, gitu-gitu. Jadi ini satu kontestasi yang jangan kita kalah. Ya. kerana ini ruang kita, Nusantara kita, kan? Terus lagi, okay. So akhirnya saya ceritakan tentang colonization and colonial legacy. Apakah dampak kolonisasi dan apakah legasi kolonial. Jadi kita lihat there's a loss and weakening of our shared territory. Wilayah kita itu me semakin mengecil, menghilang, semakin ya. The loss and weakening of our shared solidarity. Persaudaraan solidaritas kita itu juga semakin lemah kerana mereka bilang kita bukan satu. Ya, right? dia pecahkan kita. Kolonial itu memecahkan kita hingga solidaritas kita me me apa, menipis ya, tidak kental seperti dahulu lagi. There's a loss, weakening of our shared history. Sejarah kita bermula di mana? Kita belajar sejarah bermulanya kemerdekaan. Begitu banyak fokus kepada kemerdekaan kita lupa. Itu ada sejarah hanya namanya Majapahit, ada Siliwangi, ada Sriwijaya, ada Raja Solo, ada Raja Brunei, ada itu it, itu ada rangka suka, ada We had multiple historical roots. Kita punya akar sejarah yang begitu banyak sekali. Tapi kita nelayan, belajar tentang negara kita itu suksesnya penjajahannya di situ, memecahkan kita, dan memastikan kita hanya melihat diri kita. Dalam pecahan-pecahan tersebut itu suksesnya ha, kolonial tidak perlu tidak perlu mereka jajah kita jadi kita mengadu domba sesama kita ya. seperti negara Arab kan ha, ya begitulah ha, pecah-pecahkan kemudian mereka lawan sama sendiri itu ha, itu dan apabila satu kena bom yang lain tidak bantu ya kan ha, kerana mereka itu bukan aku ya, itu, itu, itu penting bukan kepentingan aku Kau enggak mau bantu silakan mati-mati seorang aja tu karena ha, Ya kan? Matilah, silakanlah itu syahid, syahid gitu kan. Kita kasih wang mudahlah gitu kan. Mohon maaf ya kita ya. Jadi nomor lima, loss of weakening of shared humanity di kemanusiaan kita di mana? Our shared dignity, our martabat, maruah diri kita di mana? Our spiritual sovereignty kita ya kan. Kedaulatan uh, spiritual kita. And our shared destiny. Maksudnya kita ada shared destiny. Masa depan kita ini we share together but we do not see that we are together. We see individuals or individual countries. Or our future is with Asia Pacific. Our future is with ASEAN. Karena, karena kita tidak nampak Nusantara itu. Therefore, with independence and more globalized world, nationalism should be a process of decolonization and process of liberation. Jadi nasionalisme itu haruslah nasionalisme dalam bentuk nusantarisasi ya kan hmm. Nasionalisme within globalisasi haruslah Nusantarization. the process of rebuilding reclaiming reempowering ourselves post independence decolonize nation building decolonize nationalism decolonize our society reclaim ourselves bukan kita beban negara kita maksud saya bukan begitu tetapi kita haruslah menghidupkan nasionalisme dalam konteks nusantara itu kan hmm. uh, nusantara dulu juga mempunyai banyak kerajaan ya dan kerajaan juga ada konflik di sesama sendiri, tetapi tetap Nusantara gitu kan. Give think about it identitas kita kan. Ah, uh, uh, apa nama? Europe calls themselves Europeans. America calls themselves Americans. China calls themselves Chinese. India calls themselves Indians. Africa calls themselves East Africans. Nusantara, coral saya apa? Kita enggak ada satu identitas. Kita suku, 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 suku. Pecah, mekar lagi, mekar lagi, mekar lagi, mekar lagi, pecah lagi, pecah lagi. Pecah lagi. Akhirnya kita tidak bisa bersatu kerana kita tidak ada one common identity. Hebatnya penjajahan itu. Begitu hebatnya penjajahan. Hebat Memecahkan kita hingga kita lupa bahawa kita satu. Itulah colonization yang ultimate success. Right? It's to break us apart and make us forget that we were once one and we are together terbukti dah, dari warisan kita sejarah kita DNA kita dari uh, keberadaban kita bersama itu kan go back to the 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 other slide that slide sebagai penutup saya jadi uh, yang saya angkat dalam uh, nusantara sasi itu no, no, atas atas seperti <laughs> itu thank you thank you <laughs> nusantara sasi adalah dimensi dasimi utama yang uh, ha harus ada uh, melalui proses nusantara sasi ya tetapi bukan terbatas pada ini saja iaitu sejarah identitas budaya wilayah dan ilmu. Dan saya sedikit sebanyak sudah menyentuh uh, dalam presentasi saya sedikit tadi itu. jadi um, kalau mendalamnya ada di dalam uh, buku tersebut, bisa download secara gratis. Uh, atau kita akan ada lecture series nanti kita kuliah-kuliah bersiri kan. Nama sahab Nusantara ini di mana kita kupas. Dan kebetulan saya uh, menerima beberapa permintaan untuk bersama-sama dalam apa ni kuliah bersiri nusantara ni ada datang dari uh, apa nama ni padang juga ada datang dari di, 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 semualah di, di nusantara kita ini so kita sangat welcome uh, the idea of us coming together ini kita bersama menyatu bersinergi uh, sudah tiba waktunya kita uh, bersatu lagi mm -hmm. ya kan tidak bubar negara kita tetap negara kita masing-masing tetap menghayati lagu tadi semua lagu sepanjang lagu lagu ini tu versi panjang ya saya pernah dengar versi panjang Indonesia Raya itu kan <laughs> jadi uh, tetap uh, makanya bineka tunggal ika kan berbeda-beda tetapi tetap satu kan sekian dahulu ya presentasi saya